abono tei chini borok connector jagawa tabuk ta thani nungthani kostomi tongo mairung maisawa aboni bagui chong chini oncholok di sonno halaika chini Ipft tiningai oncol bodirok chini yango chini ramchonogato soita oncol tongo oncol lokni je urduge je bongni wansukma bai bongni sahajjo bai tabuk chong chini Mudibari je chini da uttor Poddobil ga sobani andaro chong je kaisa kisa je bororokno subanan bagi ching oro oncol phaijak chini oncol bodini okrarok tongo chini bis chini oro kaisa chini nokrai okrangni bokroksa manjak tongo chini advocate sar chini mentu yango chini ungkowa tak tei rokhato chongo sep tei asep nangnia kabono je chini jong jotono pusogoi mani phano jong asep gobang khaito rilaimeya kisa salnai salta maibo tei nindro phano jongo jorawa abono rinani bagi borok chinaro phaisa paijak aboni bagi jong abono tabuk chini abono rinani bagi jengjak jong chinaro chini jong chengnai chini chini member chini advocate chini sar mintu bo abono chengai jong abono bonton thachingo thanglai rom tong dibe Salah karo to khade nu thang se do tamare tidak lah ya pun tahu yang hanya yang rombe dari mudik borong na rombe nung putol de ni ya kar Tekser. Ini bag roti saya kurang di rom. Ya. Namindo. Con ăn tiếng người chồng mà hầm ra cái chồng mày có sản ra nâng cả một khay mấy dạng cái giống to sẽ làm một cái bưởi xin được giống là sẽ làm giống bưởi khai cam khi mà bắt tăng khai gì nào bà cái tăng mất trên sọt cả ta thì mà bây giờ hầm ra cả ta chừng có học bác sĩ đi bà có học bác sĩ mà bây giờ hầm ra cả ta cái ở lâu có tôi phun nồng mai được thấy sao mà nó musuh mà đâu một số ta đang mày đó trong Khowai sini sampai TV sini Khorang channel lo kabar siapa bagai tini cheng sini Khowai West Division Ipft party ni engai tini o Ratanpur panchayat ni nokhlawo cheng sini belai Tripura bigra rango cheng isi samairum maisari oi chubasu khanya ni hne phailejak oma haikeno sini oroni o amchani lukurok je chukjaya tak samu humung kreni jorao kisasa mairung manoi prongni nukhung choli thung jeng relai tong tini ke ang kobong nai jeng chini elakar ko kobong mano chukjaya bigra rok tongo borok samu rok mayangi tongo komse kom je mantei jani mantei jotono kisamisa sobanani ngkon tini o jaga puilao chengri rai 20 families
aboni pore जों te kaisa jaga thangai tei 20 families om haike जों tini riwi thangnai sapo family no जों tini jehetu o jaga chini toraf haite जों puila rimaba जों 5 kg khai rigra per family no जों aboni pore जों second round অবস্থা বুঝিও जों হাইনো হাই ফাইবিনাই গমো রিমাকে তিনিসিম জরা জরি জানাই না নেক্সট চিনি বো সামং কন্টিনিউ मै थानाय চিনি মিশন जों পুরা খোয়াই যে ওয়েস্ট ডিভিশনার যে তংমানি ও আমসয় পঞ্চায়েত থাङै जों যত জায়গা নরেনানি চাইতংनाय গমো তিনি রিমা তাম তরফ থেকে চিনমো রিমানি হিংকাই খোয়াই ওয়েস্ট ডিভিশননি পার্টি আইপিএফটি তরফ থেকে যাবে যে স্যার নন কাইসা কক্সনানি जों তো খনাকা 14 তারিখ জরাতে লকডাউন toroknai da ulrogo jodi taisa jodi sarkar lockdown bari rekhe borokhe bahai ke choli na ang thasi sama hai puilao जों mo first जों je rei tongrao tau first round lockdown continue khai जों bo chini subachu je nangai tongmani abo obostha bujiwi जों ব্যবস্থা খাইনে